ti masakbayan. Aldaw lang ang ti maururay agtorpos ka ni ti high school Florida, anak. Uwan tatang, kamaudyanan na. Katanyam to ngay akurso ta adalam minto nagkolehiyo ka. Kwa, jak pa'y amo tatang. Ni, apay ngay. Rumbang kumana panunot mo ano, anyan to ti enroll mo akurso iti kolehiyo. Tatang, Sa bagay, patsa ka na ipamaysat atensyon mo iti panagturpos mo niti high school. Iso siguro adi mo pa'y napanunot no anya kurso ti enroll mo iti kolehiyo. nalabi ta kasta tatang. Ngem anak ko, masapol nga isa miram mo ti napanunutan no anya kurso ti enroll mo to iti college, what? Sige tatang. No, di ka pa'y maturog. Panawan kan dito'y salas tani, rabiin. Nakaturugan ni nanang mo. Sige lang tatang. Madamdamak pa maturog. Basta di ka puyat anak ko, wain. Uwan tatang. Kasano nga taday to yan? Kasano nga ibagak kada tatang kananang ama si Kugak? Naimbaglakit din ta graduara kun iti high school. Saan pa'y amadlaw ti tiyan ko? Nga masigurado asakbay ti panag-enroll iti college. Madlawan ti tiyan ko. Kasano nga ton ti aramidag? Tinasayahan. Ipakamok pa'y nga umuna ka ni Lester akayan ayat ko ti maipapan iti kasasaad ko. Kasaritak to, kalpasan ti graduation me. Kasano nga taday to yan? Diyak mo tan makita ni Lester. Uray dagiti dadakkel na. Awan dan. Pimanaw dan samot dan. Kasano ba kasari? Florida, anak. Tatang. Nalpasan ti graduation niyo. Agawit tayo na. Mabit lang tatang. Adala nga minas ka nakasaritak. Kasta ka di. Alang nga rod, taurayin da kalangan ka ni nanang mo iti yan tinagtugawan mi itaywan. Sige tatang. Sumaruno aki jay. Sige anak, kalpasan na, agawid tayon. Tama nga no, dakit din sa nga ili ije balay. Nagawisak nga minta damot basit asagana tayo para iti panagturpos mo. Uwan tatang. Sumaruno aki ti ayan nyo kaninanang. Alang nga rod. Talaga adya akong makita da Lester kan dagiti dadakkel na. Kasano nga tan? Kasano ang maibagak ka ni Lester di maipapan iti kasasaad ko? Felizardo Lakay, nakariing ka kadipay. Apay lumen. Tiyak namin makaturog. Saan na mapunas iti panunot ko ni Florida nga anak ta? Apay nga minti anak ta, bakit? Ada, sa bali amadmadlaw ko kankwana. Anya day talumen. Ibagam kumakanyak. Kanayon ngamin nga agmamayo. Sakit, umakakaba ti patong na. Kasla masikog. Anya, sigurado ka iti day talumen. Babae ak Felizardo. Napaadas ko tinaginaw. Nagsikog. Aging nga impas ngay ko ni Florida nga anak ta. Iso nga agatapak itinadlaw ko kenkwana. Nas ka na mapanik ni kanta day talumen. Papanam. Inakasarita ta anak ta. Masapula maamuan tanuan niya tagpaiso. Mabit lang, Felizardo. Aguray ka. Apay lumen. Nasaysaya at siguro no ipabigat talaangan. Rabiin, ang mga no nakaturugan ni Florida.
Inton bigaton akasaritam ti anak ta. Anya ti kunayo pagsasaritaan tayo, tatang, nanang. At anadlawkan ka ni nanang mo, Florida. Ha? Kapag asim tadi kaglibak ka da kami. Da kami tidadakkel mo, tandaan am dayta. Lumen, si Candy mangibagakan ni Florida. Florida, anak. Agpada ta, babae. Hanggat nadlaw ko, Tatang. Nay, apay ngagsangit ka matan, Florida. Pudno ka di ti atap ko, amasikog ka, anak ko. Oo, nanang. Tatang. Masikuga. Anya? Sino ta amatisikog mo? Ni Lester, tatang. Kamjak mata nakasarita. Tasipod nagturpos kami. Di ako nakikita pa dito'y lugar tayo. Anya? Mabayinak matama pa nagdamag ka nagiti dadakkel na, tatang. Nanang. Tanarik nakiti na minsan anaranaan da kami ang nagkuyog. Asan da kakayat para ka ni Lester. Isadya ka mo na niya, Teramidag. Diya ka mo. Awanan tinaramidak iti daydi akanito manang Emmy. Jakon mailimod pa iti kasasaad ko. Iso akapilitan ang nagpudno akon kadagiti dadakkel ko. Gapo iti naibagak kadagiti dadakkel ko. Anariknak asaandak akayat dagiti dadakkel tinakasikog kanyak. Saan mi idan a kinasarita pay. Gapo tamadlawon ti sikog ko idi pa nag-enroll iti kolehyo. Jakon nag-enroll. Kan may samanang, nadismayan dagiti dadakkel ko amang paadal kanyak, gapu iti napagteng ko. Apaman anay pasngay ko ti anak ko, nagtrabaho ak para kada kami nga agina, kan para meten kadagiti dadakkel ko. Ninanang tinangaw awir iti anak ko. Ngem idi dumakdakkelan ti anak ko, dumakdakkel meten ti paggastusan na. Apag isumat idi adimtang kanyak ti maysa nga oportunidad a makatrabaho iti balasiw taaw. Iso a kinasaritak dagiti dadakkel ko maipapan iti dayta abanag. Sinuportaran dakmet ket nakastrekak nga rod a kasambahay dito'y Macau. Takastalaang met ti trabaho a kaibatugan ti saan a nagturpos akas kanyak. Maragsakan akmanang tanagustuan dagiti nagbalin nga amok ti trabaho. Iso akalpasan ti kontratak, isuda pa yan a mismo tinangalalay kanyak, tapno makarenyuak, kat agbayagak pa'y nga agtrabaho kadakwada. Kumusta ti anak ko, nanang? Agad-adal ka di matlaan na imbag? Ay na, Florida, anak. Awan ti rumpag apagtanagap ka ni Ronron nga anak mo. Nakasarsaririt iti eskwelahan na. Kanayon nga anda iti takden.
Agpaiso, nanang? Wen anak, malaksid pa iti dayta. Aktibo iti nagdudu mga organisasyon iti pagadalan dati apo ko. Nasaya at nga rod no kasta. Malaksid kada kayo kani tatang. Ti anak ko ti makagapo. No apay nga daak dito'y sa bali apagilyan amang manggad. Diyak namin kayat ang maipada kanyak asaan ang nakaturpos iti adal na. Diyak kayat nga agbanag akas kanyak ti anak ko, nanang. Maawatak, anak ko. Karen-renyo ti kontrata kiti amok, nanang. Isudan amis mo tinang tulong kanyak, tapno makarenyo ak iti kontrata. Iso nga anusan nyo kumalat pa ti anak ko, ha? Di mo panunutan ti anak mo dito, kunak mag Florida. Da kamin kanditatang mo di makaampo. Agyamanak, nanang. Alangarudan, nanang. Baliwak to ti umawag, no adda di tabalay ti anak ko, tapno makasaritak mat. Sige anak, agan andad ka akanayon dita. Uwan, nanang. Agyamanak. Bye. Ay, Diyos ko. Agyamanak. Tauray pa'y nagbanag ak abalasang nga ina. Itinaganos nga edad ko. Naparaburan akmat iti anak ana saririt kan nagagat nga agadal. Agyamanak mat. Tanapunasan iti panunot dagiti dadakkel ko. Tinaalas a naglabasak. Agyamanak unay. Diyos ko. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Okay lang, nanang. Awan ti parikot. Lalaingam, anak, ha. Di mo sayangan ti gundaway ang makaadal ka. Wen nanang, di kag danag. Wen kayam nanang, malagip yun ni Sir Richard. Di ka na yung istorya kada kayo. Jay pa nakalider yu iti grupo aking mapangam. Wen nanang, kaya ti pagmayatan na. Saan lang nga para iti pagadalan ti grupo mi kada Sir Richard. Pang komunidad pa para iti ili tayo. Nagsayatan nga'y anak ko. Ken amuyo nanang, tutulungan na pa ni Sir Richard kadag iti assignment ko. Agpaiso, anak. Wen nanang, iso amasansan mo ta sa muro takno kasi nga aktibidad na Sir Richard para iti komunidad. Para kadag iti umili. Kadagita nga istorya ang may papan iti dayta sa Richard mo. Kasla na singad kayon iti tunggal may saa. Yak ilibak na ita nanang. Talaga amin anasingpad kanyak ni Sir Richard. Kan ato ti surusuro na kanyak, may papaniti panagbiag, kan ita amin ang abanag. Nasaya at nga rod no kasta, anak. Undayam nanang, adamangay nga exposure iti grupo na Sir Richard kat damdamagan na no kaya't ko kano ti sumurot. Imbagak kan kuha na nga ipakadakpay kan ka nanang. Awan mo ti parikot iti dayta, anak. Agyamanak nanang. No bilang ditak tumakontak kabayatan ta aktibidad mi kada Sir Richard. Saan kayo magtandanag ha? Amangan ka nung amin awan unay ti signal iti lugar apapanan mi kunan ni Sir Richard. Kasta ka di. Basta agan anad ka kanayon, ha? Wen nanang, di ka agdanag. Kanuray si kamot ha? Agan nad ka kanayon ti Tamakaw. Wen, anak ko. Awan ti rumbang apagdanagam kanyak. Tano saan anasaya at ikasasaad ko ditoy, sa anak ko man anagbayag. Sa bagay mo't kipti ah. Alangarudan, anak ko. Ado pa'y ngamin tinaskan nga ramidak. Agan nagkakanayon. Patpatgan ka, anak. Bye. Ay, anyan. Nakaragragsak ti anak ko anang istorya maipapan iti agnagan iti Richard. Iti kastya pa nagsasauna, maipapan iti dayjay nga agnagan iti Richard. Patsyak nga ididuluan na dayjay. Nalabit ang nakita na ti father figure iti dayjay Richard. Iso akas di launa yan ti panangis istorya na iti dayjay nga agnagan iti Richard.
Kadakasan day ti mapaspasa maklumen. Felisardo, Agdua lawasan ti kaawan ti apo ko ta. day tagarod kat. Talaga madanagan akong lakay. Panagkunaklumen, kasayaatan nga ipakamutan day tulkan ni Florida. Lakay, Masapula maamuan na mapukpukaw di anak na. uday mo't ngaminan. Anya nga tan tinapasabak iti apo ko ta. Diyak mo. Diyak masungbatan day ta sa lunsod mo bakit. Ngum tinapatag ita, masapula maamuan ni Florida ti maipapan iti anak na. Amangan usidiren na ta ni Florida. Numaamuan na nga agdo alawas na mapukpukaw ti anak na. Makamuditan lumen. Basta tinapatag, maamuan na noan niya ti mapaspasamak ita ditawi. Saan mapukpukaw ti anak ko, nanang? Simurot laang iti aktibidad ti kimapangan na grupo. Anya, Impakada na kanyak dayta. Saan na kanu nga agdanag, no bilang jak makontak. Taamangan kanu na awan ti signal ti cellphone iti papananda a lugar. Diyos ko, apaya di naman la impakada mo't kada kami kanilolo na. Ha? Saan nagpakada kada kayo ti anak ko? Saan, Florida? Iso nagdandanag kami. Nagkamang kami pa'y ngarudan kadagiti pulis. Anya? Ay, naglukon day di nga ubing. Apay saan nagpakada kada kayo ngay? Day tangarod kad. Napalalo ti daanak mi kan ni tatang mo. Agam, anya grupo ay di simburutan na. Apay asaan ang nagpakada. Apay nga awan ti pinirma ak a waiver. Kasi namin kagno ada aktibidad iti uray anya a grupo iti pagadalan da. Ada waiver anasken apirmaan may. Saan sa amin nga aktibidad ti eskwelaan day jay nanang? Jay kimapangan na a grupo ti agnagan iti Richard ti simurutan na. Anya, Richard Kunam. Ni, apay kasta ti reaksyon nyo anak ang iti imbaga kanagan, nanang? Ay, por Diyos, Floridana. No jay dayo dito'y lugar tayong agnagan iti Richard ti dakdakamatan ti anak mo asimburutan na. Rumbang lang agdarag tayo. Ha? Apay nanang? Anya ayat ti may papan iti day jay Richard? Ibagayo ko makanyak, nanang. Kaya rigak tinabuyatan iti agburburak adanom. Apaman ana ibaga kanyak ni nanang ti may papan iti kinatao ti agnagan ti Richard manang Emmy. Malaksid adayo laeng iti lugar mi. Agdinamag pay gayam akameng ti makakanigid a grupo day di a tao. At ipuntiryada kat agrekrut kadagiti agtutubo nga agbalin akameng da. Gapoy tinapasamak. Dagos ang nagpakada ak kadagiti amok, kat kinid daw ko nga agawidak iti pagilyan tayo. Inlawlawag ko kadakwada ti amin, kat naawatan dakmet, iso nga immanugot da iti kid daw ko. Apaman ang nakasangpetak iti lugar mi,
Ditan anaamwak, asaan lagayam ati anak ko ti mapukpukaw. No di kat aduda nga agtutubo ang mapukpukaw, manipod iti lugar mi. Adapay nakasaritak amay sa kadagiti agtutubo nga inawis da, ngem nagkedked. Isu ti nakaamuan mi, at tinangawisan da kadagiti agtutubo, ket iti anibersaryo ti organisasyon da, amaangay ijay Cordillera. No talaga nga ijay Cordillera tinangipananday ti apo ko may. Kastamat tinti dadumang agtutubo manipod dito lugar tayo ang mapukpukaw. Talaga nga ron husto ti atap dagiti pulis ang makakanigid a grupo ti simurutan ti anak mo, Florida. Tatang, Ay, anyan. Una yan. Felizardo, nalabit nga mo ti apo ko ta, saan ta palubusan no nagpakada-kada ta, iso asimurot latan. Sigurado dahi ta, lumen. Iso asyakla ti nagpakadaan na. Tamo nang awan pamalpalat patak, itikin na siya sino di ibagbaga na Richard, tatang, nanang. Kastalakit de, Florida. Hayan nga rudan di apo ko ta, Felizardo. Anya ti ko na dagiti pulis. Kada kanun koordinasyon da kadagiti kamong ti arme. Kat na iti dami na nga impormasyon maipapan iti da di agrupaw. Anagupirit dito lugar tayaw. Anya kano tatang, anya ti madamag. Agoray tayo kanulaeng tapakaamuan da tayo adagaws. Apaman nga dan impormasyon maipapan kadagiti mapukpukaw nga ubeng. Positive ti impormasyon na naawat tayo. Talagang nga dahiti a hideout dagiti maatap a rebelde dagiti agtutubo. Okay, men. On my command. Laglagi pa nyo ti kangrona na mission tayo. Maispal tayo dagiti agtutubo manipod iti makakanigi na grupo. Yes, sir. Yes, sir. Move. Yes, sir. Move. Men, nakadlawan na kita kalaban. Lumabon tayo. Ngang protektaran tayo dagiti agtutubo. Fight! Anya ti kunamanagan mo? Ron, sir. Amom ka di a pamilyar kanyak di imbagam alugaryo di Cagayan? Sir? Anya ti nagan ti inam? Uno, asino man anang padakkel kan karon ron? Florida tinagan ni nanang ko, sir. Felizardo tinagan ni Lolok. Kanlumin mo tinagan ni Lolak. Diyos ko. Apay ka di, sir? Amamuyo ka di ti pamilyak? Amamuyo ka di, ida? Tatang, apay ngay. Napaayaban amin iji detachment tinaganak dagiti mapupukaw nga agtutubo. Manipod dito lugar tayo. Ngam, apay asaan da ka pinaayaban? Dakmat amo, Florida, anak ka. Dak amo.
Madanag anak tatang. Apay anak ko. Ag dinamag ada na pasamak nga inkwentro, idinasarakan dagiti soldado ti kuta ti makakanigid a grupo, asim murutan daron-ron nga anak ko. Florida. Mangan mo't no. Ay, Diyos ko, saan ko mamadapo? Tarabayang ko mati anak ko, Diyos ko. Mga asim ko ma. Nay, trak mo't dagiti soldado ti nagsardang iti batog ti balay, Florida. Uwan nga paiso tatang. Api nga ta. Ron, anak. Tatang, adan ti anak ko. Adan ni Ron. Jack lang pagarup nagkita tamanan, Lester. Uray siya, Florida. Pasensya ka no, Jack, kung nakapagpakadakan ka. Kalpasan ti pa nagturpos tayo ti high school. Kinasapulan niya min idi ang mapana ko ni GPMA. Kastagayan. Kat damamakan pa pa. Amuyo mo't siguro tinapasamak. Saan da na nagbayag dito lugar tayo? Tapaman na nailako dati balay kansularmi. Imakarda ni Bagyo. Nabayagan day di, Lester. Nalipatak pa ikit din. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan ken ka. Awan ti closure tayo di. Gapo ka dagiti kalata pagtan. Amo ka napasakitan ka. Tanapukawan tan iti kontak. Kat itatanag kita tamanan. Kaya't ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Kinunak mo ton, Lester. Nalipatak kong day jay. Tinapatag ita. Nakasubling ni Ron nga anak ko. Naispalan. Agyaman ako unay kan ka. Florida. Di mo ko mga tagidaksan da ito adamagakan ka. Anya day ta? Ayan ti ama ni Ron. Saan na ka nakiasawa, Lester? Nagbalinak abalasang nga ina, itinaganos nga edad ko. Takalpasan ti pa nagturpos tayo iti high school. Diakon nakadapaw iti kolehyo, tasikug ko idin ni Ron. Anya? Kaya't mo asawan? Putot mo ni Ron, Lester. Anak ta ni Ron. Diyos ko. Jakam mo, Florida. Jakam mo. Gapukat nga rod ta saan tan anaikan iti gundaway idi ang nakapagsarita. Nagbain kami maton nga imasidag idi kadag iti dadakkel mo. Taamok mo't asaandak akayat para ken ka. Pakawanan na ko mo, Florida. Jak ingagara. Naamok la ko ma. Jak tinalikodan ti obligasyon ko. Ngam jakam mo. Impagarap ko no talaga nga awanan ti gundaway nga agkita tapay. Isuan, nangasawa akmutan. No kasta, adan pamilyam, Lester? Adan, Florida. Ngam kasi tinakunakon. Jakam mo. Tanaamok la ko ma. Tinakdarak lakit dito obligasyon ko kan ka. Ngam jakam mo. Isa pakawanan nak ko ma. Pakawanan nak, Florida. Welcome dito iti Masakbayan Ilocano Radio Drama dayto iti pagdingeg kadagiti dinaysao. Agyaman kami unay kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Nagsubang kayo man gaya man idirabi iti asawa Marites. Da ita ti imbaga ni Nico itay limabas dito'y balay anapan nag-eskwela. Wananang, nauma akon iti panagbababae na. Ita, adaman sa balin. Kalpasan ti panakaduktal ko iti kabit na iti kanlabas. Ay, uday ang dadya lalaki. Dilag na kaman. Nairasagnan san ti panagbababae na. Husto ta ko na yun, nanang.
Isumatla ka na yun asaan nga agaw-awid. Di imbagak nga agsina kami laangan, tamapanan iti ayan ti sabali manan a babae na. Anya, kat, anya nga iti kunana. Imanugot nanang. Idi pa'y rabi apimanaw nga imot na ti sumagmamano akawas na. Ay, talaga ka di asaan yun ang maurnos dagiti bagbagiyaw. Kasanun dyan akyo. Isuti kang runaan na maapektaran iti panagsinayaw. Maawatan ni Nico day tananang. Tamakit-kita na mata ni tatang na ti agbidbidot. Pasaray damagan na no nagturugan ti amana. Tunggal saan asumangtot iti balay. Katadya ti planom ita. Tanagsina kayo mat gaya man at talaga kanila kaymaw. Diyak pa'y makapagpanunot na saya at nanang. Basta ikagumaak ti mang paadal ka ni Nico. Anya ti kunamdo rin na. Nagsinan da Marites kan ti asawa na. Wan ikaw, kinumpirma kanyak dayta ni Marites itay. Na, Di na kanun maanusan ti panagbababae ti asawa na. ay duldugkit di da dya alalaki Di lang na kontentong ni ti pamilya na. Kahit ayan na nga rudan, Ay katpimanawan napaanan na kidan na iti babae na. ay talaga duldog alalaki. Kasya iti kayat na, mangrugi manan nga agpamilya iti sabali. Di na lang arodan mabiyag ti pamilya na, kasya man mati naramid na. Anya nga iti ambaw, no nakakita mo iti pagsadagan na. Ang mga no jay babae na ati mang biyagkan ko na. Day talaang nagrunak at ado itan ti kasta. Tapno pilyan ida ti lalaki, pakitaan da iti kinarang ay ti biyag. Ang maging kakaano nga day ta? Ay kat no kastaman bilang, agpadadan na iti babae na nga awad panunot na. Ay, anyan. Kahit ni Marites nga'y, kumusta? Anday jay balay agpaspasanaang. Di pa'y kano makapagpanunot ang nasayaat. Di na siguro namnamaan nga umanugot ang makisinakan kwa na jasawa na. Naimbagmot kit din natakastan tinapasamak. Kaasila ang ni Marites nga anak ta masaksakitan. Tunggal maduktalan na nga adda babae ja asawa na. Jay apo ko ta, ti pakaasyak. Kag tinulong tayo Basta saan ta bay-bay ang dagiti agina. Bay amaw, jedul dog amanogang ta. Apesan mo tin nga gawawid ni tatang, sipot na itirabiya nagsubang kayo. Saan mo na anam-namaan nga agawid pa'y ni tatang mo anak ko? Ha? Nagsina kamin, isa pimanawan di ti balay. Kasta ka din nanang? Kapingingin manugot nga agsina kayo. Kasanuta pa itan. Di ka madanagan anak ko. Adaasi ti Diyos. Amo ka din natabaybayan. Agsapulak iti trabaho. Tapno adalat na mausar iti panagadal mo. Nanang? Manipod ita, di mo namnamaan nga adda pa itod ni tatang mo. Napanan iti ayan ti babae na. Isong agsingsingpot ka anak ko, ta ikagumaak nga isakad ti panagbiag ta. Kat ikarik nga ipaay ko amin akasapulam. Nanang, agadala ka na imbag, tapno matulungan kan tumatan.
Musta ka, anak ko? Nasaya at matan tatang. Kaslaak na bang aran, gaputaawanan di kanayon amang burburibor iti panunot ko. Di akon pampanunuton no ayan na, tunggal marabyan, wano saan nga agawid iti rabi. Talaga nga awan, tinagbaliwan di asawam. Di makkel ni ikaw, asaan na pulos ang nagbaliw ti amana. Sana bali tatang, tanakarukat kamin iti dayja sitwasyon mi nga agina. Kat mariknak nga awan tinasaya at aturungan na, uray ituloy mi pa iti relasyon mi. Kat, anya nga iti planom ita anak ko. Agsapulak iti trabaho tatang. San ang mabalin adyak agaramid iti pamuspusan, tapno agbiyak kami nga agina. Amo ka din akong tulungan maipanggap iti anak mi. Ay, naimbaglaang nata nawada ti panagpampanunot mo, Marites. Di ka da nag-anak ka. Taada kami laang kaninanang mo amang tulong kada kayo nga agina. Agyaman nagtatang. Diyak ka muna niya ti aramida. No awan kayo akanayon amang tartarabay kada kami. Basta ano niya ti kasapulan yaw. Ibagayo laang, Ika gumakti agsapol iti trabaho tatang. Makaamu kayo kumapay lang iti apu ko yu tunggal awanak. Ay naadi mo pagdanagan ni Nico. Da kamin kaninanang mau ti makaamokan kwa na. Mano atawan nga inananusak ti panagbababae ti asawak manang Emmy. Tunggal maduktalak nga da babae na kat komprontaak. Agsardeng met ngam kalpasan laeng ti sumagmamano abulan at danto manan sa bali a babae na. Adda ngamin itsura ti asawa ken nalaing a makigayem. Iso an nalakamot a makaala iti atensyon dagiti babae. Aging ga idi namin pinsan ana uma akon kat ingkadeng kon ti makisina kan kuana. Awan panagkadkad na manang. Kaslakay kayat na paykit di. Iso nga iti daydi matla arabi ingkadeng ko ti panagsinami. Arig na naparutanak iti siit iti barukong ko iti daydi agundaway. Kat di ta na panagmekak manang at talaga nga awanan panangipatag na kanyak ken iti anak mi. Uray kaskasano, impatag ko ti asawak manang. Iso an naladingi tanakmet, idi kinay kayat nakit din ti pimanaw, ngam ti urnusan mi kumati amin. Aging ga iti dimteng daytoy nga aldaw. Nanang, tatang, ada ko maibagak kada kayo, kat sapay ko matasaan kayo nga agkadkad. Anya na ita, Marites? Kasla importante da ita ka ibagam, anak ko. Un nga raw. Amo yung matakayat ko ti agtrabaho para kanini ko, nanang, tatang. Ngam nagrigat ti agsapol ti trabaho dito Kano adaman, ang mga no apaguston to laang apara laang iti inaldaw akasapulan mi nga agina ti masweldo. Iso nga, ingkadeng ko ti agaplay laangan iji abroad nanang, tatang. Sigurado ka, Marites? Kabaalam apanawan ni Nico. Un nga raw. Agsakripisyo ak para iti masakbayan ni Nico, nanang, tatang. Katkid daw ako matulungan dak. Tapno maka-applyak iti balasiw taaw. Awan mo't kit diti parikot iti dayta. Ta kayat mi kaninanang yaw, makarugi kayo manan nga agina. Agyaman nagtatang. Kan
No mabalin, da kayo kumati pangibatsak ka ni Nico. Day talagayam. Awan ti parikaot, Marites. Wen anak ko, awan ti parikot. Kat di ka madanagad, ta saan may abaybayan ni Nico. Sa dino apagilyan nga iti pag-aplayam, anak ka. Agaplayak ijay Macau, tatang. Ado ka no ti restaurant ijay nga agkasapulan iti trabahador. Kaya't kunday jay, tatang. Sige Gamnay, kita manaimbag anak ka. Adaon ti manangalilaw ita apanaway. Sigurad mo ko matipag-aplayam. Wan, tatang, di kay agdanag. Naala, aramidem ti ammom apagimbagam anak ko. Kanayon kami, anak kasuportakan ka. Talaga mapan ka nagtrabaho di abroad, nanang? Wen anak ko, para iti masakbayam. Di ka agdanag, tadamot da apong mo abakat kan lakay apangibatsyakan ka. Talaga kaya mapanawan na kun? Italaang da ito anak ko. Ngam ikarik nga alaan kanto, apaman asumaya ati trabaho, kan makaurnungak. Agdan natan tumatlaang Nico. Promise, nanang? Wen anak, iso nga agsingsingpot kakabayatan ti kaaddam iti sidong daapong mo. Di mo ida ipaayan iti pagsakitan ti ulo dawan. Un, nanang? Promise? Kanayon kanto nga awagan anak, di ka agdanag. Adda ak tumatlaang amang tartarabay kan ka. Nanang? Ala, maturog ka nga rudon. Tadapay klase minton bigat. Agpamanila ak tumatan anak ko. Tarabi iti flight ko amapan ije Macau. Aganad ka akanayon, ha? Laglagi po nga umadayo ak para kan ka. Agsingsingpot ka, Juan. Un, nanang? Ikarik? Sigagayang ti ibagbagan ni manang ko abaro akadwami ti restaurant. Ano tayong tinagan mo? Siyak ni Marites, sir. Syakmot ni Roland. Kapsat ko ni manang Elsa. Chinese ti asawa na, kat isuda takin kukway ti restaurant. Kastagayam, sir. Roland latan ti yawag mo kanyak. Masapo lang maoriyan ka pa'y nanya tagbalin na trabahom dito ay restaurant. Di ka agdanag. Adamo dagiti kakadwa makadaraan tayo mabalin at tumulong ka in case adapay questions mo kalpasan na maoriyan ka. Agyaman nak, sir. Roland Gayam. Kasta mairuam ka niti kasta nga awag mo kanyak. Awan ti boss ditoy, malaksit ka dagiti agasawa nga akin kukwa. Saysayatan tayo ti serbisyo tayo, tapno makatulong kami mat kada kayo. Agyaman nak, Roland. Kanam na maam nga aramidak ti amin na kabaalak, tapno magustuhan nyo ti panagtrabaho dito restaurant ti kabsat mo. Agyaman nak manan. Hello, Nanang. Hello, Marites anak
nasingpat matla ka di dagiti amo. Nasaya atakmat dito'y nanang. Di kay agdanag. Nasisingpot dagiti amok. Agraman dagiti kakadwak dito'y. Ay dahan nasayaan magkaroon anak ko. Madanagan kami ngamin kanitatang mo. Di kay agdanag nanang. Kasla daakmat la dita Pilipinas. Ado ti kakadwak akadaraan tayo. Agraman ti kabsat ti akin kukwa amang iman manage dito restaurant. Kumusta mo to ni Nico, nanang? Ay na, nagsingpad nga ubing ni Nico. Naggagat pa'y kaagadan. Nagnangato ti grado na. Nagsayaatan ngay. Apay, ayan na aya. Rimwarda ka ni tatang mo. Taimbaga ka mapandalaan ng pawin mo. Isumot lang nga iso a rimwarda. Amog matandagiti agapo. Kanayon na nga agpasyar no kasta nga awan sirot ni Nico iti pagkadalan. Mayat nga rod ano kasta nanang. Kasta ti kayat ko tapno maliwliwada. Sumurot kayo mat ngamin ano rumrumwarda. Ay na anak ko. Amo mo na sa anak ka na usap iti paspasyar. Ala nga rod. Basta aganad kayo akanayon dita. Sige nga rod nanang. Ikumustadak tulangan ka ni Nico. Baliwak tumanan ti umawag. Napagasatan na ka nakasirat iti may sa restaurant ijay Macau man ng Emmy. Nasingpet dagiti amo, nang runa ni Roland, ti mangimatmaton iti restaurant. Kaslak nakabirok iti may sa agayam kan ni Roland manang. Naistoryak amin kan kwa na ti kinatao, agraman tinapasamak kada kami iti asawa. Barupay ni Roland, kat manipod nagamamuda iti anak ko babaan iti video call, nagbalinda matan anasingad. Marik nakakasla na addaan manen iti may kadwa nga ama ti anak ko babaan kankwana. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagdaton kanyak ni Roland, kat jak matan nagpangadwa ang aklon kankwana, gapo iti nakita ka akinasingpet na, saan laang akanyak, no di pa'y kat kaniniko nga anak ko. Siguro mat Marites, nakarelax ka niti kadata dito parke. Wan Roland, agyaman na ka? Amo ka mabambanog ka iti husto di restaurant. Isa masapul mat nag-relax ka tunggal day off mo. Ay, wan gayam. Madamdam ha, mapantaggatang iti ipatulod mo kada Nico, kastamatan kadag iti dadaktel mo. Ay na, saanan? Adamot ipatulod ko a kwarta. Umanayan day jay. Saan? Masapul nga damot may patulod ko para kadakwada. Nalabos samot tanday tingar aramidam. Nang runa ka ni Nico. Ang mga no may spoiled matan kan ka. Amin adawatan na ipapaay mo. Rumbang laan. Imbilang kun nga anak ko ni Nico. Kaya't ko nga ibilang nakmatan nga amana. Roland. Adutara paap ko para kadatayo atalo. Nang runa na agawit tanto ni Pilipinas. Awan ti plano kong agtalina dito iti mabayag. Anya ti kayat mo asawan, Roland? Kaya't ko tagawid di lugar mi di Quezon. Adda nagatang ko adaga mabalinta pang ipatakdaran iti negosyo. Naibagak mo tanday takan ni Manang agraman kadag iti dadakkel ko. Kinapod nun ha, magagaranda mo na makakita kada kayo kan ni Nico. Anya? Amuda ka dito estado kiti biyag? Amuda. Katapaman na makaawid tayo di Pilipinas, kaya't ko ang maurnos ti may papan kada kayo ti sigod nga asawam. Tap nagbalin mo tan aligal ti panagdanata. Agyaman na Roland, para abon na ka ti Diyos kada kami nga agina. Patpatgan ka unay. Kat patpatgan kayo mat unay-unay nga agina.
Patpatgan kayo, Marites. Hello, Nico, anak ko. Kumusta kan? Okay, akmat nanang. Naimbag na yung mawag ka. Ni Papa Roland nga eh. Ha? Papa Roland ko na? Ni, apay kas na tiawag mo ka ni Roland, anak ko. Isumot ti kayat na nanang. Papa ka nun tiyawag ko kang kuwana. Dahil ti mabit. At balintayin to ka nun amay sa pamilya. Kasta ka di? Magustom ka di matlan ni Roland, anak? Nauna ya nanang. Nakasingsingpag na ora tayo kanya. Damdamagan na nga rin niya ka no ti kayat ka pasarapin to nagawit kayon ditoy. Kasta ka di, anak? Apay, magagaran ka mata na makakita kan kwa na iti personal? Siyempre matananang. Kaya't ko na marakop ni Papa Roland. Ala, di ka agdanag, anak ko. Umadanin ti panagawid mi ka ni Papam a Roland. Nanang, tatang, iso ni Roland, ti kayan ayat ko. Agmano aktata, nana. Ay, kasya da ka ti Diyos, barok. Kasan na ka ti Diyos. Maragsakan kami ta kamaudyanan na. Nagamamu tayo mutlaangan, Roland. Katagyaman kami, iti panangipatag mo iti anak me. Agraman ni Nico nga apo ko me. Patpatga ko na ni Marites, nana. Kat amin napatagkan kwa na, napatagmutan kanyak. Ha? Nanang? Adda kayon? Uwan, anak ko. Ay na, mailiw ako na yan kan ka, anak ko. Hello, Nico. Ha? Papa Roland? Wen, siyak nga rod. Naimbag na nakita ka na di personal, Papa Roland. Ay na, sang kaistoryada ka ni Nico, Roland. Adda ka nun na singpet, apapa na. Ha? Agpaiso, anak ko? Nanang, tunggal malpas kami nga video call ka ni Papa Roland. Istorya kadagos kadapong bakat, kanapong lakay tinagsaritaan mi. Amom nanang, kuna ni Papa Roland, love na kakano. Agpaiso? Nanang, saan ka di Papa Roland? Wen, love na love ko ni nanang mo. Kan kasta ka mutan, Nico. Ay, oo na yan. Laagi na kayo pa. Ta isaga anak dagiti linutok ka ng tayo. Amo ka na bandog kayo iti biyahe. Tulungan ka, nanang. Kaayam dito lugar tayo ti probinsya da Roland, anak ka. Wan tatang, nga maawan anyaman na. Nang runakat kayat na kami nga ikuyog ka ni Nico. Takayat na kami kano ama-am-am mo ti pamilya na. Oo na yan. Talaga apatpatgan na kayo nga agina. No, si dadaan gayam amangyam amo kada kayo iti pamilya na. Wan tatang, kan mariknak at talaga na pudno ti panagayat kanyak ni Roland.
Iso na laeng ta sigurado nga agbalin apariko ti estadom anak. Saan pa nawaswas ti kalay sayo iti aman ni Nico? Legal kayo pa ilang nga agasawa nga oray no nagsina kayaw. Tatang, Amangan no dahi tanto ta agbalin ato bang iti plano yu ken ni Roland? saan mat siguro tatang? Takinapudno na, napagsaritaan mi mo tunday ta, idiadda kami pa lang iji Macau. Kat maragsakan naklaunay, ta si dadaan ni Roland amang tulong kanya, tapno agbalin aligal ti amin. Aya, ay kat nagsaya at ngay no kasta Marites. Nay, adala mon ti Rabi ay. Di nasaya at maturog tamutan. Tako namot nga agbiyahe kayo inton bigat, amapan iti probinsya da Roland. Anya timakunam diti lugar mi, Marites. Nagpintas, Roland. Kasla nagmayatag na ditoy. Presko ti angin, nagado a prutas, kan makapasalibukag rik na ti aglawlaw. Wingarot, Papa Roland. Dagirati nagatang ko, kabayatan ti kaadak iti Macau, Marites. Nico, taltalunan mo tun dagiti kabagyan mi, ken adamot tun na ipatakder abalay ko, amabalin tayon apag na idan. Ha? Dito tayong ngagnaet, Papa Roland? Wen Nico, apay, di mo ka di kayat? Kayat ko, Papa Roland? Dito yak mo itong ngagadal? Wen Nico, i-enroll da kain ton pa nagsasarak iti may sa private school. Ha? Yehey! Nanang, Papa Roland, mapanak pa itayan dagiti dingon, ha? Ay, ne, di kagtaray anak ko. Ama no maitiklab ka. Di kagdanag Marites. Saan naman ano ni Nico? Agyaman na, Roland. Anya ngayon ti plano no, agtali na tayon dito, no bilang. Nakasarita kundi pa nga maag. Aramidin tayo a poultry kan pigiri dito may sapas at tisular ang nagatang ko. Malaksid lang iti patpatalon ko. Nagsaya atin, Roland. Nasinop ka launay. Tanay ka gumaam ti nakaipundar iti sanikwam, kabayatan ti kaadam iji Macau. Maipanakkel ka unay. Agyaman ak Marites. Ken saan laday ta? Kaya't da papaken mama, adatan ti mangimaton iti rice mill, ta saan da ka no nakabailan. Ket amok ababaw iti panagbinadang ta, agbalinto na progreso ti amin ngay matunanta a negosyo. Namnamaam nga aramidak ti amin, tapno makatulong akan ka, Roland. Agyamanak, kan agyamanak iti nalao sa panagayat mo kada kami iti anak ko. Ikarik nga agbalinto ana sa liwanwan ken naragsak ti biag yung aginay ti sidong ko, Marites. Iso nga iti kabiita na panawen, masapul ang maurnustan ti legalidad ti kasasaad mo. Ha? Aging ka aligal pa lang ti panagasawa yo iti ama ni Nico. Saan ta mabalingag kalaysa? Iso ang masapul nga si kaswun tamutan di may papan iti dayta. Anyan, Roland. Talaga parabor na ka ti Diyos kada kami nga agina. Ipatpatag ka unay. Unay, Roland.